Mizoram gi Zemabokta leba Regional Institute of Paramedical and Nursing Sciences RIPANS ta Mijo natraga kuki oiramgani chingnaba Meeoi Ahumna Makutta Thaang Pairaga laklaga campus aduda leiriba Meeoi kharada nakhoi Meitei ra haina ki halamle hari ngasi ayuk pung 10:30 rom taba matamda Meeoi Ahum aduna complex aduda leiba labor singi marakta changtuna nakhoi Meitei ra hain hanglaki hari Meitei yauram tabadagi mahiroi leiriba hostel aduda changnaba hotnabada security personnel singna makhoi ahumgi manungda ama fahauraga anina chenkhre hari complex manungda achoba irang thorakpadagi makok thongba police personnel sing changsilaktuna watiamnaba hotnaki nungtil pung anirom taba matamda nanthokriba Meeoi ani edusu faki tungda institution asigi director dig amadi mafam aduda thabak tawriba Meitei singna punna mifam ama famlaba matungda asengba security na ngak senkre hari Thaudok aduda trainariba Meeoi sing adu complex adugi thabak sunaba leiba mar machani khangkibaga loinana police na pukre hari institution aduda manipuraki mahiroi kunmari amadi staff taruk puna Meitei kuntra lei hari nakalamaromda Salesi da leiba veterinary college ta Meitei oja amadi mahiroi nimfu leibaki manungda taranithoi college thadokre atai department ta mathau toramba Meitei oja mahiroi amadi thabak suba singsu mafam du thadokuna chena khibat leirabani Oiragliba phibam asida Mizoram lengang na su section tharong lokhoduna Meitei singbu ngaksenba haukhre hari Ningsing bayai Mizoram da leiba Meitei singda Peace Accord MNF Returnees Association Young Mizo Association Mizo Zirlai Pol Mizo Students Union na chingba lukharana Meitei sing Mizoram thadokuna chatkinaba wafam phongdokhiba leikhrabani loinana state adugi CSO sing amadi Mahiroi Loop Yauba Coordination Committee amana July 15 da State Pumbagi oiba Solidarity Rally ama Aijol da kaukrabani